Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-agi ad xedmeɣ axbiz asqu di lfur s yiwet la farce. Ad xedmeɣ sufella mačči zdaxel. Isufar ttheggim, nezwir nesselxes arekti. Teḥwiǧem daki sin kisan n waman tiède, neḥma ara aṭas. Imi d asemmiḍ, mumkin ad tcuf lexmira deg-s. Ad s-ternum daki yiwet n tejɣelt tameqqrant n lexmira-agi n temtunt. Ad ternum yiwet n sskeṛ. Ad as-ternum daki, ddmeɣ-d lkas ur yettčaččar ara, ama daki n zzit, gar zzit uzemmur akked zzit sans goût. Ad ten-rwiɣ akkaki. Ad rnuɣ ad s-d-siffeɣ sin kisan n wewren arqaq. Ad s-d-rnuɣ wis sin. Ad ǧǧeɣ awren-nni ad yellexs azal n 10 dqayeq. Akka. Akka. Mbeɛd ad uɣaleɣ ɣer-s. Ad t-ǧǧeɣ. Akka. Tura ad uɣaleɣ ɣer la farce. Uqmeɣ tura daki tlata tjeɣlin n zzit sans goût. Rappiɣ-d daki tibṣelt. Ad s-d-rnuɣ yiwet n tejɣelt n ticcert-nni n lkesber. Win ur tt-nesɛi ara ad irappi snat neɣ tlata n tednin n ticcert. Ad s-d-rnuɣ, rappiɣ-as-d snat n tḥebbuyin n ṭumaṭic. Ad s-d-uqmeɣ cwiṭ n lemleḥ. Cwiṭ ifelfel aberkan. Akked tejɣelt ifelfel azeggaɣ, tijɣelt n dessert. Ad t-ǧǧeɣ tura ad yeww akka cwiṭ. Tura ad uɣaleɣ s arekti, sima yeww, ad teww ciṭṭaḥ la farce-agi. Ad s-d-rẓeɣ yiwet n tmellalt. Ad s-d-rnuɣ lemleḥ. Tura ad as-d-rnuɣ lfarina. Smareɣ-d daki yiwen n lkas amezwaru, aql-i rniɣ-as-d wis sin. Ad ten-siffeɣ. Ad s-d-rnuɣ wayeḍ. Atan uqmeɣ-as-d tura rebɛa lkisan. Ad t-id-kkseɣ. Ad t-rriɣ cwiṭ. Ad sbezgeɣ ciṭuḥ ifassen-iw. Voilà. Tura ad tt-ǧǧeɣ, ad tt-id-rreɣ ɣer da. Ad tt-ǧǧeɣ ad tcuf azal n ssaɛa. Voilà. Akka. Tura ad uɣaleɣ ad kemmleɣ la farce-nni i wakken ad tismiḍ. Atta. Ilaq ad tili tekkaw. Ilaq ad s-d-ggrin waman. Ad s-d-uqmeɣ. Xedmeɣ-as-d daki cwiṭ n leḥcic n ccerba, lkecber, cwiṭ n lmeɛdnus. Lhan di sin, kul yiwen les vitamines-nni i yesɛa. Yerna bninit mliḥ mliḥ, leḥcawec-agi. Ad s-d-rnuɣ daki, lliɣ-d snat tebwaḍin n ṭun, n ṭumaṭic. Ad smireɣ akka. Ad tt-ǧǧeɣ ad tecreb, ama tekkaw la sauce, la farce-agi. Mi tecreb, ad as-tewteɣ, ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ. Attan tura tcuf, tɛedda ssaɛa. Voilà. Ad d-uqmeɣ ciṭuḥ n zzit deg ifassen-iw. Aql-i ceɛleɣ la cuisinière akken ad teḥmu. Dehnem daki ssniwa-nni ay ikecmen ɣer le four. Akka. Ad tt-ǧǧeɣ tura ad ters akkaki ciṭuḥ i wakken ad yeshel i wuggi, ad tserreḥ iman-is. Cwiṭ kan ad ters i wakken ad wen-teshel ad teggem. Ma ters, arekti la ileḥḥu weḥd-s. Ma yella ur ters ara, kemm ad t-teggeḍ akkaki, nettat arekti ad yettuɣal. Donc, d tarusi i d ddwa-s. Ma teggem akka, ad tuqmem vide akkaki. Parce que d akka nuqem la farce. Tura, le vide-agi yakk ad ččareɣ s la farce-agi i d-ssewweɣ. Akka. yeččar yakul. Atan kfiɣ-tt-id yakk, ččureɣ-tt. Ad s-d-rnuɣ afermaǧ, ad t-trapim, ad tɣummem yakk la farce-agi. Atan tura kfiɣ, ččureɣ-t-id yakk afermaǧ irapin. Ceɛleɣ la cuisinière, attan teḥma bien. Ceɛleɣ-as ukessar d usawen. Win ur nesɛi ara afornu-nni usawen, ad t-icɛel kan ukessar arma yewwa, tcuf, icuf uxbiz-agi yewwa. Ma yewwa tura ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura kkseɣ-t-id yewwa. Voilà. Ad xfif, bnin. Ssarameɣ ad tɛerbem la recette. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Yelha ad yemmečč akka yeḥma. Ad bḍuɣ aḥric ad twalim. Ata. Akken xfif. Atan tura yewjed, xfif, yelha. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Ɛerḍet-tt, ur tneddmem ara. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.